Siamo fatti? Siamo pronti. Ci presentiamo? È perfetto. Allora, anche quest'anno, dopo 19 anni, il gruppo La Goccia è sempre presente nelle strade del Fumarolleri. I ragazzi dell'API e il gruppo La Goccia, Simonati, in speciale console, Campisterale e Gabri e alle piccole figlie ci abbiamo Giulia. Dai farfalle, fatele vedere cosa potete fare. Seven, six, five, four, three, two, one.